Beto! Ó Beto, pá! Beto! Oi! Vem, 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 vem. Poxa, você não me deixa mais dormir. Dormir essa hora, sabe brincar comigo? Para dormir chão já, o corpo tá doendo, eu não posso descansar Eu dormir. não quero falar não. É que? Tá aqui, banana pra você poder descascar. Põe fogo. Sim. Tá aqui balde de roupa pra lavar. Ah, bem lavado, vem é Aqui branca. é casinha hoje, Põe é casinha? cobre, Tá aqui. Prato, toda coisa, tá aqui palha. Lavar, tá Eu, eu sei, eu sei onde. Eu tô lá de minha mãe passear e vem já. Tá pequena. Como que eu não botar uma tata mocinha? Tu já nessa vida. Oh, ainda é branco. Hum. Oh, caca. Lava essa coisa cedo, porque senão. Esse cara pode dar uma porrada dela. Tudo eu não posso estar tomando porrada também. Corpo dói. Agora acabou o quê? Como faz essa coisa? Ok, e para essa casinha tem que lavar primeiro para secar, é? Oh! Sempre um corda. Sabão linda. Essa casinha não seca, essa pequena. Estou lixado com porrada. Sempre um corda. Epa, Falta banana. Cá, cá. Oh, oh, oh. Ok. Isso aqui não, não conta comida. Não conta casinha seca. Prato limpo. Meu peixe esconde. Quanto a mulher tá fazendo? E que tem que fazer, ainda se não fazer, ela dá uma porrada dela. Puxa. É, agora eu tô querendo descansar. Esse rapaz é. Che! Você tá, tá, tá a dormir? Você fez toda a coisa já? É, Já, já. Não tá banana que você põe fogo? Só que banana exclamou, ué. O que? Banana esclamucou? Sabe brincar comigo? Exclamou. Che! Rapaz! Isso é qual é banana? que Você cozeu, é rapaz? Isso é qual é banana que você cozeu, é rapaz? Esclamucou, Isso é che, qual é esclamucou, banana que você esclamucou. com- cozeu, é rapaz? É, isso é qual é banana? Isso Isso é aqui, assim que você vizinho Vem, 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 você vem mostrar uma casinha que você Tá lavou. lavado Vem, bem, vem, né? vem, Tá vem, lavado bem. Isso aqui, ó. Lavado bem. Rapaz, vem, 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 vem. Lavado bem, vem. Isso aqui, essa cacinha aqui, você acha mesmo essa Che. cacinha tá lavada? Caiu com O quê? Caiu? Isso aqui, não é sabão? Isso não é sabão? Hã? Você acha mesmo essa cacinha aqui tá lavada? Vira, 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 vira. Você acha mesmo essa cacinha tá lavada? Deixa de Tá bobo, que lavada. sua amiga que vem, você, você você não não vem tem essa coisa assim. vergonha, essa Che. cacinha tá lavada. É uma palerma. Isso aí em casa deixa você fazer porcaria só, rapaz. É, eu sou você palerma assim, rapaz. Mufino dome. Rapaz, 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 rapaz. Você é chonge, rapaz. Che. Como fazer porcaria assim, é? Você fica mufino, você não aprende coisa, não aprende coisa, não aprende coisa. Deixa com minha vida. Che. Eu sei com tua vida. Eu não fiz todo o trabalho, você que tá dando uma porrada todos os dias. Che. Sem vergonha, deixa eu sair em tua frente pra não matar você. Ah. E só fica vizinho, fica quer vigiar, saber toda a vida de um água que passa dentro de casa. Que é isso? 10 anos já que estou nessa coisa. Eu vou queixar essa pena. Como tu tá acabando sangue assim, rapaz? Chapada, hein? Que, que, que não se chapada? E falou assim, por quê? É segredo de família, tu fala assim por quê? Minha mulher. Que... Você é bobo assim, rapaz? Que o quê? Que o quê? Você mandou uma porrada uma mulher? E eu tomo a mulher, uma porrada uma mulher? Sim. Pá, eu não sei se vai ver mulher mais para dar porrada dela. Você acha mesmo só tomar porrada uma mulher? Ou quer você sangue vista assim? Você vai fazer ventosa, rapaz. É que tá... Vai fazer ventosa no, no, na vista, no rapaz. espelho. Que eu sou mal muito. E você me quer saber que é gela? Você quer mulher? Claro. Fica da ideia. Ideia de bobo só que você tem, rapaz. É vergonha. Você, Qual é vergonha? O que você vai falar? Vai falar. Ah, minha mulher deu porrada. Você pensa que algum, algum país teve essa coisa? Você ouve essa coisa? Vergonha também, você me fica tomando porrada, manda ela até que dia. Querendo cada homem quer ficar amigo dele, pá. Dá pegar soco também, rapaz. Não, que isso? Sim. Eu não, eu não gostei, eu não gosto de bater mulher, não. Eu não Homem é gosto de bobo, bater. Eu pá. tenho que ela. Tô com acabar em paz. E você, Epa, você é bobo mesmo. Tem confiança que de você me contar esse meu segredo, depois você está chamando. Confessa você, aceitar a mulher tá dando você pau. Não É é hipótese. pra tu aí. Você pra onde? Vai ir queixar a mulher? Você tá aí não? Sabe que você tá aí? Porque o que você vai fazer eles? Um, tá com a televisão, você vai dizer, ó, vem mulher, vem homem que me deu boa porrada. Você fala assim que não sei. Nós homens, como você, não, homem como você tá bobo como você mesmo tá porrada e não faz nada, não vai questionar não. Você tá questionando não? Você tá questionando, Rapaz, deixa muito queixar mulher. você tá questionando. Você quer mandar para o corpo tá doendo? Eu, o corpo tá doendo. Você tá falando não? Tem que queixar mulher, tem que queixar. Rapaz, para que você tá aí não. Rapaz, deixa muito queixar mulher, rapaz. Você tá queixando ninguém não, rapaz. Tô falando. Você, por que você é teimoso, é? Corpo tá doendo, que tu desce não toma porrada, mamãe, deixa. Como ela, você não boca com ela, mais boca com ela. Você, ele sim, ele sim. Você vai fazer vergonha. Você, eu vou passar vergonha por tua causa. Então eu fico tomando porrada também, uma mulher até que dia. Deixa Você abre vista, você abre vista. Abre vista, rapaz. Rapaz, para, você tá aí não, rapaz. Não, não, você tá aí não. É vergonha, rapaz. Rapaz, é uma vergonha, rapaz. Rapaz, para aqui. Ô, senhor, não, você só que chama mulher, rapaz. É vergonha pra botar uma só, meu rapaz. Você doido. Você tá passando aqui, não. Sempre ele vai passar de mim. Você tá aí não, rapaz. Vai passar de mim. Você tá aí não. Eu que tô tomando porrada, uma mulher, eu sei. Quero você ficar cachado. Quero você deixar a mulher dessa pra você Eu beber. sei, deixa eu passar de mim. O bom. Rapaz, você tá bem no canal. Você tá bem no canal, rapaz. Você tá bem no não. É vergonha. Eu que tô tomando porrada, não é você O que não. você vai falar eles? O que você vai falar eles? Com a mulher dessa porrada? porrada. Você quer fazer? Você já viu mulher? Algum país. Não entra não, vem vergonha de passar é que. Vem vergonha. hein? Olá. Tá chefe. Fala, você não entrou, você fala, fala agora. Sim, o que é que passa? É pra chapar, né, chefe? Que vem vergonha que a gente tá passando é. Cala a boca, rapaz. Faz, pode, pode sentar, pode, pode sentar. Sentar, não dá do rabo, tá doendo muito. Mulher mordendo o rabo também, não dá pra Fica sentar. com o que está falando, hein? Tem que sentar com esse Que rabo aqui. vergonha muito. Cala a boca. Fala alguma coisa. Sim, começa a falar, mas o que aconteceu? Epa, é assim, eu tô a viver com minha mulher já há 10 anos e ela, ela matata muito. Sempre não tá vendo minha cara como tá. Mas, mas, é, é, mas para, para, essa mancha aqui no olho é que é fez essa mancha. Epa, chapada que ela deu um soco, fregou com a casinha dela em cara, deu um com dela. É mentira, chefe, é mentira. Cala a boca. Ela não é chapada nada. É mentira. Eles são um casal lindo. Aqui, ah, essa, Mentira. essa brincadeira de homem com mulher em casa, tá vendo? O mamãe falou, bateu ele aqui em casa, só quebrou, sai não tá falando com mulher chapada. Cala a boca. Fazendo a vergonha, pá. Olha a coisa que presta, rapaz. Como eu vinha, vinha falando, e tu viu que ela já há 10 anos e ela matata muito. 10 anos já que vivem juntos. Ah, a dia sai de casa, não chego em casa para dentro, ela põe dormir varanda, dorme no chão, dá uma porrada dela. Eu não sei para que queixar, tu sabe para que queixar. Olha, sinceramente, o senhor fez uma coisa que é muito importante. Porque o senhor não é o único homem que sofre essas coisas. Porque há muitos homens aqui a sofrer essa coisa, mas não vêm aqui. Sofrem violência em casa, mas não vêm porque eles têm vergonha. Acha que violência doméstica, homem a queixar, é, é vergonha. Eu vim queixar porque o corpo tá doendo. Muito bem, o senhor foi um herói a vir, a vir para aqui queixar. Porque violência doméstica não é só quando o homem bate na mulher. Também é quando a mulher também bate no homem. E aliás, não é só bater. Conversa, a forma de falar com a pessoa também, agressão física, psicológica, tudo isso é violência doméstica. E o senhor fez muito bem em vir cá, vir cá falar comigo. Herói, esse ele deve dar um bom soco. É que herói. Ô senhor, ô senhor. Não, um bom soco. Ô senhor, ô senhor. Olha o herói que ele é, o que ele é. Olha o herói. Não se deve pagar a violência com a violência. Cala a boca, deixa-me contar a minha situação. Você, você. Muito bem, o senhor, o senhor fez muito bem, sinceramente o senhor fez, o senhor fez muito bem. Mas eh, cadê a sua mulher? Eu deixei ela em casa, ela deu ela e tinha que vir assim mesmo, todo desanimado, desanimado com essa situação. Não, mas eu, eu quero para o senhor trazer. O senhor, então sabe o que o senhor vai fazer? O senhor vai para casa, amanhã pela manhã, o senhor traz sua mulher para aqui para falar comigo. Eu? Eu quero conversar com os dois. Não, eu não. Manda ela para ver ela. Eu, eu não, não estou brincando, eu. Vocês não parecem sua mulher por quê? Ela dá empurrada demais. Sim, eu não. Então pronto, eu vou passar senhor um. Eu vou passar senhor um papel, o senhor vai entregar sua mulher. Ah, eu? Eu não, eu, eu não tenho que entregar não. Eu Não, você vai- não entrego, não. você vai entregar sim. Não, ela passa dele, passa dele. eu- eu- Não, eu vou passar o senhor, o senhor entrega. O senhor não pode ter medo de entregar sua mulher aqui. Eu não tenho Qual é o nome, entregar, qual é o nome da sua mulher? Não, não, ela dá empurrada. Qual é o nome da sua mulher? Ah, coisa, Chicumbinha. Jucumbinha, né? Passar um papel, o senhor entrega. Ela diz ela quer para ela vir ter comigo aqui amanhã. Vou dar a polícia para entregar. Não, o senhor vai entregar para mim. Eu? Então, Não, eu não, eu não vou entregar. Não, o senhor entrega. É, O o senhor assume. O senhor vem, o senhor e o senhor e sua mulher. Chefe, assume. Ela dá um Não tem cara, ela me problema mata. nenhum. O senhor traz ela aqui, não tem problema nenhum. Amanhã pela manhã, 8 horas assim, vem cá ter comigo. Tá bom, obrigado. Seu bobo, pá. Cala a boca. Chefe, muito obrigado, tchau. Ele fica com uma mandando só. Você faz muita vergonha, rapaz. Meu amigo. Mina se comecei Com café na dominifa Mina se Escuta, o negócio vai poder estar a fazer. Os caras vai estar a fazer. Che, rapaz! Você está virando, você está virando. Vem, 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 vem cá, vem cá, vem cá. Eu, eu? Você está virando. É? Você está virando. Tô virando. Você está virando, você está virando. Fala, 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 você está virando. Você está a brincar comigo, você está virando. Desde Tá que aqui o saiu. papel que você mandou entregar, senhor. Tá aqui. Papel? Sim. O quê? Você foi que chama um centro de violência doméstica? Deixa eu ver. Tu já fica Você tomando tá porrada a só. brincar comigo. Toma, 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 come, come, come. Cheio de você, rapaz. Ah! Rapaz, não, não, Essa quando chegou, você está a brincar comigo. Hoje eu mato você. Tira lá, fica lá, Hoje eu mato você. Desgraçado. Sem vergonha, não. Hoje eu mato você. Desgraçado. Sem vergonha. Aqui, epá! Prima, eu fiz a chefe essa coisa. Vem, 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 vem. Olha, olha, senhora. Olha, senhora. Ô, senhora. Tira ele de lá rápido, tira ele de lá. Vai, vem, vem, vem. Olha, senhora. Chama, chama, chama. Senhora. Você tá brincando comigo? Minha senhora, chama a Chama ele, chama Chama ele. Eu não saí, não. Eu não saí, não. Tá, senhora Machine. Fecha, fecha, fecha. Falta de surra que você apanhou, pá. Tira, tira, tira a senhora Machine. Eu vou você paga o bobo, paga o bobo. Tira a senhora Machine. Você vai baixar até certo. Paga o bobo. Ah, paga o bobo. Minha senhora, mas que ele vai fazer, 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 a senhora fazer isso? Mas o senhor sabe onde o senhor está? Se eu renuncio, eu estou na 8 40, ele onde que ele está entrando, também estou a entrar só. O senhor também calma, o senhor está calma, o senhor pode sair daqui, não precisa Eu também não, eu não das saí, não. Não, Sai da porta, bem. Ela não vai fazer mais nada. Aqui tá, tem um segurança, o senhor pode sair, o senhor pode sair. Não há nenhum problema. Vai falar de sua esposa, pra gente conversar. Tá segurando bem? Sim, Tá não, bem. não, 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 Meu não. lado não, meu lado não. É mas esse bobo. Meu lado não, senhor, meu lado não. Para, vai falar. Mas minha senhora, o que que leva a senhora a bater no seu marido? Se eu for mandar esse homem largar, eu vou poder falar? A senhora, a senhora pensa que não vai fazer mais nada? Não vou fazer nada. É. Não, não preocupa, não preocupa. Pode soltar, não tem problema, que tem segurança, não vai fazer nada. Pode soltar, senhora. Sim, senhora, o que que leva a senhora a bater no seu marido? Senhor, não tem culpa dele ser panina, não. Ele é muito panina, muito timboto. É. É que aceita você. É você abrir olho. Abre o olho. O que eu tô falando? Mas Fala você toda tá coisa. soco, você é bobo. Ah? Mas a senhora não, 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 não precisa também exagerar. Ó senhora, senhora, seu marido é panina, a senhora deve conversar com ele, não é bater. Eu que vou conversar com ele, ele tem culpa. Não, mas ele ser assim, eu que vou conversar com ele. Sim. Ele não Também- tem olho pra ver como é que outros homens são. Ele é pra abrir olho, ele não tem pra ver como é que outros homens são. Olha, senhora, a senhora sabe muito bem que conversando é que se entende. A senhora não deve, de maneira alguma, agir assim violentamente, quando entra seu marido com manchinha. A senhora acha que é assim é que a senhora vai conseguir resolver o problema? Todos os 10 anos, chefe, 10 anos de andar a viver, que estou nessa situação. É, Eu não abre, vou- abre, vou dar com essa aqui Eu também, falo abre, assim, vou dar com essa aqui. Essa em casa chego alta hora, ela fecha, eu tenho que dormir em varanda. Eu durmo no chão, faço o cara Isso, bobo. isso não dá, só sabe. Até a calcinha dela tem que lavar. Senhora, Anda acha- dando porrada dela. Você pensa que eu aturo os quatro aquele dia. A senhora acha que isso é Eu não normal? aguentei mais, vejo você. Uma vergonha. Ô, senhor, calma, porque a gente vai ter que chegar a um consenso aqui. Portanto, a senhora promete pra mim agora que a senhora não vai voltar a fazer isso. Não, a senhora tem que falar pra mim agora que a senhora não vai voltar a fazer isso. Tá bem, Você... senhor, eu prometo que eu nunca mais volto a bater nele. Eu vou querer conversar com ela, ela não aceita. Então pronto, então a senhora pode dar ao seu marido um abraço. Não faz sentido dois uma casar, haverem já 10 anos, tá em confusão. Sim, é que- Vai lá, dá seu marido um abraço e acaba com... Se não aceitou, você não vai bater mais. Dá, dá, vai lá, um abraço, não, sinceramente. Muito bem. É conversando que se entende, é conversando que se entende. Vai que cachar, homem. Porque ele não faz coisa como eu também mando ele. A senhora vai para casa, a senhora senta com o seu marido, vocês conversam, chegam ao consenso. Sempre que tiver algum problema, tem que conversar. E aliás, outra coisa muito importante, vocês têm que fazer divisão de tarefa. Ele não tem que fazer tudo, a senhora não tem que mandar ele fazer tudo. Ele faz a sua parte, a senhora também tem que fazer a sua parte para não ter confusão. Coisa pra lá E não fazer que esqueça, faço. conversando é que se entende, violência não nos leva a lado nenhum. Nem tem que conversar, resolver nosso problema conversando, não é com porrada que resolve as coisas, não. Portanto, a partir de agora, eu não quero voltar vocês, ver vocês em confusão. Nem vir para aqui de novo. Vocês podem ir embora para casa e não esqueça, conversando é que se entende. Tá bom, podem ir. Tá bem. Obrigado. Obrigada, Sim, não tem senhor. problema. Vocês podem ir. Muito obrigado, chefe. Sim, não tem problema. Você é louco, sim. Olha, isso aqui complica a coisa. Não, não, mas você também tem que culpa. Mas a partir de agora não vai ser bom homem e mulher.